Tuni i simkhiat ding thulu pen Khazih in hong tankhia cih thu hi ding hi. Tatkhiatna kammal pen gupkhiatna tawh a khiatna kibang pian hi napi, tatkhiatna kammal lianah sum ahih kei leh man pia tatkhiatna ki-ultungsak hi. Apolutrosis kici a, tankhia, honkhia, lei cihna hi-in Lai Siangtho Thakah hih kammal 10 vei kizang hi. Khatvei pen pumpi kitatkhiatna a genna in kizang a, Hebru a lian 11 a neu 35na sungah kimu thei hi. A dang kua vei teng ahih leh kha thu ah kitatkhiatna a genna in kizang hi. Hih kammal mah tawh a kibang phial ahi lutron gumkhia, leikhia, leikik cih zong om a, nih vei bek kizang hi. Matthai a lian 20 a neu 28 le Mark a lian 10 a neu 45 sungte ah kimu thei hi. Tankhia cih tawh kisai agorazo cih kammal zong om hi. Lai Siangtho Thakah 31 vei kizang a, man pia a sumbuk vanzuakna pan lei cihna ahi hi. Hih kammal kizatna Lai Siangtho munte i et ciangin Jesu sisan tawh sila banga sumbuk a kizuak mawh nei mite hong lei ahihna kimu thei hi. Hong leina man pen dawimangpa tunga kipia hi lo a, Pasian tunga kipia hizaw hi. Korin masa a lian 6 a neu 20, Peter nihna a lian 2 a neu 1 le Kilakna a lian 5 a neu 9na sungte ah kimu thei hi. Abraham Lincoln in khatvei sal kizuakna pan khat va lei hi. A lei khit ciangin tua a sal leinu khahkhia a, na utna peuhpeuh ah pai o, ci-in suahtakna pia hi. Ahi zongin tua silanu in Lincoln kiangah sum tampi pia a kei nong lei lam thei ing, suahtakna nong piak lam zong thei ing, ka ut bangbang sem thei ta ding ka hih leh tu-a kipan ka khan tawntung nang na sem ning, ci-in dawng kik hi. Jesu in ama sisan tawh eite hong lei khin zo ahih manin ama a i hi ta a, Pasian min a thangsak dingte i hi ta hi. Korin masa a lian 6 a neu 20na sungah kimu thei hi. Mawhna sila pan suahtakna hong pia khin ahih manin suakta taka Pasian na a sem theite zong i hi hi. Tua ahih manin a beisa hunin mawhna sila na hih ngei uh hangin mawhna pan hong kisuaktasak khin zo ahih manin dikna sila na suak uh hi. A siangtho lo nate sila dingin na pumpi nate uh na piak ngei bangun tu-in na pumpi nate uh dikna sila bangin a siangtho dingin na pia un. Mawhna pan suakta in Pasian silate na suak uh hi. Rom a lian 6 a neu 16 pan 22na sungte ah kimu thei hi. Hong tankhiapa a sisan ngiat tawh hong leipa dingin i nuntak ding haksa i sak lai leh i pianthakna ngaihsut phathuai kha ding hi. I tanciat dingin Topa'n thupha hong hisak ta hen.